rydw i'n mynd i wneud arbrawf wyddonol. Rydw i'n mynd i greu lamp lafa. Mi fyddai angen olew coginio, fas neu gwydr, tabledi Alka-Seltzer. Ond, os oes gennych chi ddim y tabledi Alka-Seltzer, mi fedrwch chi ddefnyddio bicarbonate o soda a vinegar. Mae hyn yn creu yr un adwaith. Hefyd, mi fyddai angen lliw bwyd, rydw i wedi dewis lliw glas a dŵr. Yn gyntaf, dwi'n mynd i dywallt yr olew i mewn i'r cynhwysydd. Nesaf, dwi'n mynd i ychwanegu y dŵr. Nesaf, dwi'n mynd i ychwanegu y lliw bwyd. Mae ychydig o ddiferion yn ddigon. Yn olaf, mi rydw i'n mynd i adio y tabledi Alka-Seltzer. Mae'r tabledi Alka-Seltzer yn creu llwygod carbon dioxide sy'n glynu at ddiferion y ddŵr. Yna maen nhw'n codi i fyny a wedyn mae'r llwygod yn popio ac mae'r dŵr yn disgyn i lawr. Pam? Oherwydd mae dwysedd y dŵr yn fwy na dwysedd y olew. Mae hyn wedyn yn achosi y ddiferion y ddŵr i suddo i lawr eto. A dyna sut mae creu lamp lafa adref ar ben eich hunain. Gobeithio eich bod wedi mwynhau gymaint ydw i wedi. Hwyl fawr!